What's up seluruh, welcome back to my channel. Oke seluruh, balik mana nang channelku seluruh di tempat channel. Di episode kali ini aku akan seluruh unboxing sebuah barang seluruh yang saya beli dari situs jual beli online seluruh, yaitu barang seluruh, yaitu beli di Shopee seluruh. Ya, ini adalah peralatan bengkel saya seluruh, untuk bengkel sih, lebih tepatnya sebagai koleksi perlengkapan ya bengkel ini, cuma nggak buka bengkel, ini buat koleksi pribadi lah seluruh ya. Baca Ya, ini adalah alat pencukur jembut, alat cungkil ban seluruh, beli di Shopee dengan harga yang sangat terjangkau seluruh. Ini saya beli 4 butir seharga 14.000 seluruh. Jadi untuk jadi untuk batu flu minum obat Tropika Plus. untuk per bijinya ini harganya 3.500 seluruh. Oke, kira-kira seperti apa isi di dalamnya? Yuk ikuti terus, stay tune, tetap di Tembelet channel seluruh. Oke, langsung saja kita review untuk paketnya seluruh ya. Paketnya seperti ini seluruh. Oke, untuk kurir saya pakai CNT Express seluruh. Kurir favorit seluruh, CNT Express, gak pernah ada kendala seluruh saya seluruh. Kalau yang lain-lain waduh sumpah guys. Oke, langsung saja seluruh, kita unboxing seluruh, barangnya seperti apa di dalamnya. Oke, paketnya seperti ini, dibungkus dengan rapi. Langsung saja kita buka untuk paketnya. Yuk, bismillahirrahmanirrahim. Masih tetap seluruh ya, pakai rating kesayangan seluruh, rating pawon seluruh. Opo nggak gak ketemu yuk rating pawon guys. Yuk, kita buka saja seperti ini. Tuh apa ya, suwe ini. Wah, ini seluruh. Untuk bungkusnya kosong, oke, buang saja. Oke, dan ini seluruh, buang. Kira ini seluruh ya, nama produk seluruh ya. Saya kena kita ada buka. Bentar. Itu ya, untuk daftar produk ini seluruh ya. Ini materi pembeli 4 PCS cukil ban besi yang ulir bergerigi. Oke seluruh, jumlah 4 seluruh ya, seluruh jumlahnya 4. Oke, langsung saja coba kita buka seluruh seperti apa isi di dalamnya seluruh. A few moments later. Ya, ini untuk harga cukup murah seluruhnya, 14.000 3 batang, ini 4 batang. Coba seluruh, kita lihat seluruh. Oke, dan kita dapat seluruh ini seluruh. Wow, ada yang beda ya. Jadi ini seluruh ya, ini untuk besinya di keterangan katanya besi sepuh seluruh, tapi sepertinya kayak kualitasnya biasa ini seluruh, tapi tidak apa-apa buat koleksi seluruh di perlengkapan bengkel pribadi, bengkel khusus awak dewi. Dapat ban lumayan seluruh ya. Dan ini oke, dan ini juga seluruh, ini cuma pakai besi itu aja seluruh. Apa dengan ini ya, besi ulir seluruh buat ngecor ke seluruh. Iya, berkerangka itu yang dipakai. Dan ini seluruh yang spesial itu ini seluruh, seharusnya itu dikirim yang ini semua seluruh ya. Yang belakang ada pengennya begini seluruh, ini yang keren seluruh, harusnya seperti ini. Dan ini yang kita dapat seperti ini seluruh ya, belakangnya buntung, depannya ya cukup lah
tapi ya lumayan lah untuk harga segitu seluruh, cuma 3.500 per satu biji. Jadi 3.500 dikalikan 4 sama dengan 14.000 ya ini seluruh. Untuk jasa pun di Shopee ini gratis ongkir, ini total semua 14.000 seluruh, free ongkir. Oke, saya kira cukup seluruh untuk video kali ini. Terima kasih yang sudah menonton, jangan lupa like, share, komen, dan subscribe seluruh. Dukung terus channel saya seluruh ya, agar bisa berkembang seluruh ya. Oke, saya akhiri. Salam apa ya? Salam lestari kutuan apa ya? Assalamualaikum ya seluruh. Oke, kembali lagi mulut ya. Oke seluruh, kita akhiri langsung aja gak tahu-tahu. See you again, goodbye. Catch 'em all.